Fy enw yw Sioned Raymond ac rwy'n cynrychioli Cyngor Sir Gar. Fy teitl swydd yw Swyddog Graddedig Polisi a Phartneriaeth. Yn fwyaf rwy'n gwneud gyda materion Cymraeg y Cyngor yn edrych ar y polisi a'r safonau iaith y Cyngor Sir. Nes i ddewis y swydd hon fel gyrfa gan i ddechrau mae'r Cyngor yn gweithredu trwy gyfrwng Gymraeg sydd yn rhywbeth sy'n apelio'n fawr atai. Rwy'n ymwybodol fod y Cyngor yn edrych ar ôl lles i staff sy'n rhywbeth yn meddwl lot i fi a hefyd gan i fod yn swydd graddedig felly mae'n cynnig cyfleoedd i mi ymestyn drwy addysg pellach. Nath neb yn benodol ddylanwadu arna i fy mewn i'r swydd fel hon, ond fy nes i gyfnod o profiad gwaith gyda Cyngor Sir Ceredigion yn yr modiwl entrepreneuriaeth yn fy mlwyddyn olaf yn y brifysgol. Roedd hi'n gyfnod o tua 12 wythnos o brofiad gwaith a fe nath y profiad gwaith yma tanlinellu fy mod yn awyddus i gael swydd yn y maes fel y sector gyhoeddus. Y tip cyntaf fyddwn ni'n gweud ewch amdani, mae'r swyddi graddedig yn wych, mae'r cyfleoedd mae'r Cyngor yn ei cynnig yn ffantastig. Yr ail un fyddwn ni'n gweud defnyddiwch eich sgiliau, mae'r gallu siarad Gymraeg yn ffantastig o fewn y Cyngor a mewn ffordd yn gallu rhoi chi ar y trod flaen. A yr un olaf fyddwn ni'n gweud yw peidiwch bod ofn gofyn unrhyw gwestiynau, mae'r Cyngor mor gefnogol a agored i bopeth. Gan i fod yn swydd graddedig, oedd y broses ymgeisio ni'n eitha hir, ond yn fuddiol iawn. Yn gyntaf, o'ch yn amlwg gwneud ffurflen gais ac yn llwyddiannus gyda'r ffurflen gais yna'n symud ymlaen i beth maen nhw'n galw'r ganolfan asesu. Felly yn ddyrnod o asesu, yn gyntaf o'ch chi'n gwneud tasg grŵp, yna tasg unigol a wedyn yn gwneud cyfweliad ar y diwedd yn benodol ar eich sgiliau eich profiadau chi. Yna, os o'ch chi'n llwyddiannus yn y ganolfan asesu, oeddech chi'n symud ymlaen i wneud y cyfweliad o flaen panel o gynghorwyr. O gynlyniad i rhwystredigaethau Covid-19, wnes i'n gyfweliad i ar-lein ac ynghlwm â hyn o'n i'n gwneud asesiad llafar ac ysgrifenedig yn y Gymraeg a'r Saesneg. Mae'r Cyngor Sir yn gallu cynnig amrywiaeth o gyfleoedd i bobl ifanc. Un beth sy'n arbennig yw maen nhw'n cynnig cyfleoedd i rheina felly sydd jyst wedi dod mas o'r ysgol drwy eu presentaethau nhw, neu hefyd pobl sydd wedi graddio o'r brifysgol drwy eu cwrsiau a'u swyddi ôl-raddedig. Yn bendant, yr gallu rwydweithio drwy gyfrwng Gymraeg bob dydd yn sicr o wneud yn le da i weithio. Hefyd gweithio ymysg staff sydd yn barod i helpu ac yn glystu wrando ar bob adeg. Staff hefyd sydd yn eich camol chi o ddydd i ddydd ac sydd yn cydnabod unrhyw beth da sydd ydych yn ei wneud. Am fy ngwaith i, gan i fod yn swydd raddedig sy'n gyfnod o 2 flynedd, fyddwn ni'n gweud y peth mwyaf cyffrous yw yn ystod y 2 flynedd nesaf fyddai gobeithio wedi cyflawni swydd llawn amser a hefyd cwrs ôl-raddedig. Yn sicr heb ymheuaeth o'r cychwyn cyntaf o'r ffurflen gais nes i lle rwyf heddiw a'r gwaith rwy'n ei gyflawni heddi, mae'r gallu siarad Cymraeg a'r sgiliau Gymraeg wedi bod yn anhygoel. Mae'n galluogi chi agor nifer o ddrysau i chi. Mae jyst y gallu cydweithio a siarad Cymraeg gyda fel cynghorwyr mewn cyfarfodydd mor naturiol, jyst yn gymaint o help ac mae'n gwneud i fi fwynhau'r swydd gymaint fwy i'r gallu siarad Gymraeg bob dydd yn fy ngwaith. Fyddwn i ddim yn gweud bod gyda fi uchelgais o ran swydd penodol mewn golwg. Fyddwn ni'n gweud falle fy uchelgais yw manteisio ar bob cyfle mae'r Cyngor yn ei ddarparu i mi mwyn gwella a mestyn fy hun. Fel enghraifft gyda'r cwrs ôl-raddedig rwy'n astudio drwy Brifysgol y Drindod Dewi Sant, cwrs arfer dda. Mae'n ymestyn fy hun ac mae'n gwrs lle rydych yn adlewyrchu ar sgiliau eich hunan mwyn gwneud eich hunan yn weithio'r gwell.